तो आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी कैसे आप फ्री हैंड मेथड से अपनी ड्राइंग की आउटलाइन ड्रॉ कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपनी ड्राइंग की रेफरेंस फोटो ले लेनी है और अगर आप मोबाइल से देख के ड्राइंग करते हो तो आपको जितनी बड़ी ड्राइंग बनानी है उतनी आपको फोटो को जूम कर लेना है। Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. फ्री हैंड मेथड में आप इस तरीके से पेंसिल की मदद से आउटलाइन मेजर कर सकते हो। आप पेंसिल की मदद से मेजर कर सकते हो कि आईज नोज से कितनी दूर है, दोनों आईज के बीच में कितना गैप है, आईब्रो कहाँ पर है। आपको बस इसी तरीके से पेंसिल से आउटलाइन मेजर करनी है। And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be, and do you believe? आउटलाइन ड्रॉ करते टाइम आपको पेंसिल के ऊपर ज़्यादा प्रेशर का अप्लाई नहीं करना है। आपको बिल्कुल लाइटली आउटलाइन ड्रॉ करनी है। आपको ज़्यादा जल्दी आउटलाइन ड्रॉ नहीं करनी है, बिल्कुल धीरे धीरे और पेशेंस रख के ही आपको आउटलाइन ड्रॉ करनी है। और आपको आउटलाइन भी ज़्यादा डार्क पेंसिल से ड्रॉ नहीं करनी है, बिल्कुल लाइटली आउटलाइन ड्रॉ करनी है। Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be, and do you believe you can do anything, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit, I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be, and do you believe you can do anything, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be, and do you believe you can do anything, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be.
little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. तो ऐसे ही आपको अपनी ड्राइंग की आउटलाइन ड्रॉ करनी है। लेकिन अगर आप एक बिगिनर हो तो हो सकता है कि आपसे पहली बार में ड्राइंग अच्छे से ड्रॉ ना हो। तो इसके लिए सिर्फ एक ही चीज़ लगेगी, वो है प्रैक्टिस। आप ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहो जिससे आपकी स्किल्स इम्प्रूव होगी। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।